Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 2 bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Sarawak udah sedia nerima penatai temuai ari menua ke berimbai enggau menua tu. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah ari ti mayuh bengkah agensi udah nyikap sereta nyediaka diri nyengkaum Opis Menteri Pengerai enggau Malaysia Airports Holdings Berhad, ia bisi pengandal tu ulih nagang pengekai penyakit COVID-19. Datuk Amar Douglas madah ari prosedur operasi standard SOP terit ti dikeluarka Komiti Penyangga Penusah Menua atur muka garis menua ke sekali tu nadai meri empas ke enda manah ngagai pemansang ekonomi Sarawak. Dirandau pengarang berita pengudah bejadi ke simulasi penama temuai ba Padang Bilun Antarabangsa Kuching, ia ngarapka atur muka garis menua tu mega deka nyungkak baru ekonomi Sarawak ti napi penanggul sebedau tu. Today, we have corrected some of the, we have improved some of the flow, and so that to me seems to be we are prepared for the opening up with Singapore. Datuk Amar Douglas madah jam ke diatu Sarawak semina nerima temuai ari Singapore nengah penerebai bilun kelimpah muka penama ba garis menua di Tebedu enggau Biawak ba sida ke datai ari Indonesia. Tang belanja kena beperesa PCR deka dibayar diri empu. Berebang nya Kepala Pemesai Eksekutif Komiti Dagang Temuai Sarawak Sharif Zaidi Datuk Salleh Askor madah ke sida melabak ke penatai lebih sejuta temuai ke Sarawak taun tu pengudah penama garis menua Malaysia belabuh dibuka. We have get our people as in stakeholders ready. Because of that, we had the Siasito and all. Everybody is all into getting prepared, the people, the packages and so forth. Ia bisi pengandal penyelai ngau pengelebih ke bisi di Sarawak oleh mata mayuh agi temuai datai. Pemayuh temuai datai ke Sarawak dalam tempoh bulan 1 ngagai bulan 3 tahun tu nambah nyentuk ke 500% enti dibanding tempoh kesama dalam tahun siti tu kemari. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performance Arts Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah pemayuh tu dipelabak nambah agi berindik ari fasa ngalih ngagai endemik tinggal mendarka penamat temuai ari menua tasik ke Malaysia. Datuk Seri Abdul Karim madah hari pemayuh temuai ke nambah tu ngayan ke kelai ti manah di Sarawak ti nyelintiang penatai kira 1.2 juta ikut temuai ke menua tu. Ku ia sebedau pandemik COVID-19 pemayuh temuai ke Sarawak manggai nyentuk ke 4.5 juta ikut lalu enti penama garis menua dibuka sidak nyelintiang mayuh agi temuai ba tahun baru. Tu ketegal Sarawak ngembuan mayuh bengkah program ti ulih mata penatai temuai kelebih agi Festival Muzik Utan Ujan Sedunya. Dia tu pemekuk industri ulih narit seput lantang udah bekau 2 tahun betapi ngau pandemik COVID-19 ti udah meri empas ke anda manah ngagai industri. Ia maksud ke jaku tu ba om pengarang berita pengunah berjadi ke pengerami ngintu penumbuh ke 76 tahun RTM di RTM Kuching. Kompeni penerbang bilun tambang murah AirAsia dekat ngengkah ke 6 buah bilun bangsa A320 di Kuching belabuh bulan tu. Tu dikenal nangkup peminta mensia mayuh ti majak nambah serta mandang ke kompeninya ti disedia nambah ke pemayuh penerbang bilun ke Sarawak. Kepala Pemesai Eksekutif AirAsia Berhad Riyad Asman madah AirAsia megak dekat ngetan ke pukuk ti diperanak ke kompeninya di Sarawak ari tengetan ke lebih 500 ikut pengerja pengawak ke endang udah bisik serta ngerembai ke operasi di Sarawak. Ia maksud ke jaku tu rambau nemuai meri basa ngagai Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin di Kuching. Berbangunnya Datuk Seri Lee madah hari ti muka garis menua Malaysia belabuh kemari AirAsia diperansang berjalai ke tangkup pengawak ke besai dikena ngelaku ke Sarawak. Tu ulih dipejalai ari ti mai tamak dagang, pemekuk industri, temuai ngau orang ke datai ari menua tempu ngau menua tasik. Ia megak madah ke Opis Menteri Pengangkut dekat ngatur libat urus terus menerus begulai ngau semua kompeni penerbang bilun 3 bulan sekali dikenang ulih ke timbal, berkongsi ke penerang ti pemadu baru serta belak nyedia ke diri ngau teknologi ti pemadu baru bekaul industri penerbang bilun. Rambau penemuai tu kedua-dua pihak bisik berjurai ke sekedar perkara nyengkau mengena air bridge bak semua padang bilun di Sarawak nginsil penerbang bilun serta peminta nambah ke mayuh agi penerbang bilun. Opis Penabur Malaysia Radio Televisyen Malaysia Sarawak ditesau terus ngangkat ke cara ngenatai ke penerang atau ke merindang mensia mayuh di radio atau ke TV kalau lebih kreatif serta bisi inovasi. Menteri Pengangkut Datuk Seri Lee Kim Shin madah tajapan udah manggai umur 76 tahun tang tangkup pengawat ti berjalai ke RTM lebuh tinyadung atau ke ngenatai ke berita agi terus relevan serta nyadi jematan dikena mensia mayuh nguliah ke penerang ke amat serta betul. Datuk Seri Lee madah berita tu nyengkau bab perkara pemansang ngau berita ti pemadu baru bekal penyakit COVID-19 ngagai mensia mayuh kelebih agi sidak ke diau di menua pesisir atau ke ulu sungai. Mudah-mudahan RTM akan terus mempertingkatkan perkhidmatannya kepada negara dan kepada rakyat. Ia dirandau pengarang berita pengguna berjadi ke pengerami ngintu penumbuh ke-76 tahun RTM di RTM Miri. Selamat ulang tahun Hari RTM ke-76. Berbangunnya di Limbang pengerami ngintu penumbuh ke-76 tahun RTM dirami ari tingena ngepan mayuh macam bangsa di Sarawak. Maya tu mega RTM Limbang terus ngintu pengerami penumbuh ke-51 tahun RTM Limbang ke tahun tu. Ketuai bagi program RTM Limbang, Amran Tun madah ke penyelai adat ngomain asal ke bisi bastisin RTM Limbang patut dibantai dikena narit mensia mayuh berarti ke pemayak ke bisi ditanggam bak pengereja pengawak stesen radionya. Ini kami tampil dengan kepelbagaian etnik yang ada. Di sini kita ada Melayu, kita ada Melayu Brunei, kita ada Kedayan, kita ada Bisaya, kita ada Lun Bawang dan juga ada pelbagai lagi etnik. Dan ini yang kita nak tonjolkan kepada masyarakat setempat. Pihak megai yang madah ke RTM Limbang dekat terus bersemak ngau bala peninga dengan program radio Limbang FM ngambil terus dikerinduk ke mensia mayuh. Lalu di Sibu, mayuh bengkai aktiviti diatur nyengkam senam rubik bak pengelamat 76 minit nyadi ke kelaik ngintu pengerami. Kelimpas sukaneka ti dipasuk pengereja pengawak ari mayuh bengkai agensi perintah kebukai. Kepada semua warga Jabatan Penyiaran Malaysia, semoga kita terus unggul dalam menyampaikan maklumat yang bermanfaat kepada masyarakat. Selamat hari jadi RTM yang ke-76 kepada rakan-rakan saya yang sama-sama bekerja dulu, kepada para pendengar Sibu FM. Semoga yang baru masih terus untuk mencari bagaimana untuk memajukan RTM Sibu ini, iaitu Sibu FM ini ke tahap yang lebih tinggi. Saya mau harap RTM 1 tahun lebih baik dari 1 tahun. Mau happy birthday dengan RTM 76. Lalu Bintulu FM ngintu pengerami ari RTM ari tingatur program Cakna Kasih RTM bergulai ngau sidak ke diau bak Kampung Ilir Sebawah. Kita memilih Sebawah memandangkan masyarakat di sini datang dari pelbagai bangsa dan aliran, iaitu dari kaum Penan, Iban, Kayan, dan ini menunjukkan toleransi agama dan masyarakat majmuk. 10 ikut sidak kedia bandurnya bisik nerima bantu rambau program tu. Bisik 55 notis larangan dikeluar ke Tegal mayuh bangsa penyalah rambau operasi tabak ngagak perujiat ti diperjalai ke Upis Pengelikun ngau Pengerai Pengawak JKKP Sarawak bak selampur menua Sarawak berlabuh 13 ngagai 31 hari bulan 3 tu tadi. Direktur JKKP Sarawak Insinyur Dr. Nur Alim Hassan Madah bisik 41 notis pembaikan ngau 10 surat tangkan megak bisik dikeluar rambau operasi ti diperjalai ke bak 18 buah tabak ngagak perujiat di Sarawak. Insinyur Dr. Halim Mansud Kejakutuk rambau pengerami nutup operasi tabak ngagak perujiat bilangan 1 2022 serta pengerami 260,000 jam masa gawak nadai lost time injury bak palan perujiat gereja St. Peter, Padungan di Kuching. Ia megak ke bisik sitik kes naban kenyawa bak sektor ngagak perujiat di Sarawak kenya bulan 1 tu tadi. Lalu bak sepemanjai tahun 2021 bisik 8 kes berbadi nyawa ke alai sitik hari kesnya ke Tegal Labuh Arindur Tinggi. Insinyur Dr. Halim nambah JKKP Sarawak megak bisik maik ngagai kod 5 company ngagak perujiat lalu 8 company dikena ke hukum. Temungkur pemayu ke semua hukum ngau kompaun RM61,000. Kursus negapka operasi ngiga enggau nyelamat SAR ke diatur Opis Bomba enggau Nyelamat Malaysia JBPM Zon 7 Limbang diperati nyadi atur dikena ngemansangka tangkup pengawa raban iya lebuh bejalaika operasi SAR. Kepala JBPM Zon 7 Limbang Awangku Muhammad Azmin Awang Zainal madahka latih nya meri penau ngagai raban bomba lebuh betapi enggau mayuh bengkah penanggul ti enda disadang nyadi lebuh bejalaika operasi SAR. Program ini diadakan adalah untuk melatih anggota bomba bagi tujuan penyelamatan dan tujuan pencarian sekiranya terjadi apa-apa kes kehilangan ataupun apa-apa kes yang melibatkan penyelamatan di gaung. Ngenang pintu penama menua ti dibuka baru berengkah hari sehari tu ngujungka penyampau temuai ti datai ngelantangka ati deka majak betambah, Awangku Muhammad Azmin madahka JBPM Limbang seruran besedia napi sebarang penusah ke enda disadang nyadi. Berebak nya Kepala Bagi Pengelikun Penusah Angus Zon 7 Limbang Zaki Hussein ti nyadi tuai kus nya madahka program ti dipejalaika deka meri penerang ti silik agi pasal atur enggau chara ti betul lebuh bejalaika operasi SAR. 20 iku pemesai bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat BBP Limbang enggau BBP Lawas enggau masuk kus tu ti diatur pengelama 3 hari ti dipejalai ngena chara teori enggau praktikal. Berita nya tadi ngujung ke berita ai Iban kitai ke pagi tu, taja pan kitai udah divaksin penuh sereta ditenduka ba sekeda perkara, tang anang kitai telunga-lunga. Terus nitihka SOP kena nyeliahka penyakit COVID-19 hari ti berampit. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.